Ua tsaug yawm txiv. Tag nrho nej plaub tug nej yog Hmoob Yaj du lug yom? Wb ob tug no ces tij tub kwv tub, ho nkawd ob tug no ces kwv tij tug tsuj tug tooj. Tau tib co loj loj. Yog tib pab loj loj, tsis paub nej cov nyuam puas loj ib yam nej thiab. Peb pawg no ces yawg Vas Nis ua huas nab hu hiav qhab qhaim peb ces tib tsev neeg. Tib tsev neeg ces nej nyob tim no los nyob puag tim yom? Thaum ntej yim nyob tim no ces yawg tuaj mus ua hauj lwm. Yog nyob tim no thiab yog? Loj lub ko. Yawg loj dhau, xyov yawg puas haum yawg li thiab as kuv ntsia na. Sim kiag yawg. Sim kiag puas haum, haum mas yuav. Haum mas yuav lawm mas tsis haum tsum. Nyiam kom txhob muaj lub niag ntawm no na, tab sis zoo lub no ntag. Lub ko tsis muaj ntsej, txhob muaj tab sis me zog. Lub ko haum ntag, lub ko. Tab sis kuv xav tias kom lub pab luv no xwb. Yuav tau mas kuv xav muab txiav no na. Npab ntev no ntag. Npab ntev koj thiaj zoo hnav yog. Xim ntau ntau no cas lawv yuav tsis ua kom yus loj zog yom. Tsis tej haum, tej hu lub koj haum koj thiab. Npab ntev thiaj li mas. Lub koj tsis puab li, lub koj tseem ntsu kauv los tsis puab lub koj. Haum koj tab tom phoj dig thiab. Tab tom. Koj lub plab zais ces koj tseem hnav lub loj yeej zais li na. Txiv na. Koj haum. Koj ze lub, tab tom. Koj ze koj lub pwg twb tsawm, koj tsawm dhau koj lub pwg me ntsis. No peb cov Hmoob nyob rau puag tim Xam Nuam, lub zos Huab Leeb. Peb cov laus tseem hnav cov ris tsho Hmoob li no na. Lub zos no lawv hnav ris tsho, cov poj niam ces hnav ntaub txaij, ntaub txaij npab, cov txiv neej ces hnav ris tsho Hmoob no. Cov laus lawv thiaj hnav na, cov hluas hluas lawv tsis hnav. Yuav ces hnav lawm xwb. Ib yam tus yawm txiv li ntawd. Li koj, nej mas tib co plab zais tsis tsim nom xwb yog hais. Thiaj noob nom los hais os. Tsis laib los? Sau mas sau kev mus tag tab sis mas lawv tsis muab li yog. Thab ua koos luam rau ev txhuv rau Nyab Laj noj lauj tej ntawd. Txiv koj los koj puas tsawg xyoo na? Ib yam kuv txiv thiab, kuv txiv noj nyiaj xiam oob qhab thiab. Peb cov no mas ho tsis xiam oob qhab ne, peb no mas ua kam ua nyob. Tsis xiam tab sis lawv tuaj phom raug, ces nws lub npe noj nyiaj xiam oob qhab na. Peb cov no lawv kev nyuam qhuav kev tau ob hlis no lawm kuv, lawv puas xa tuaj tsis xa. Kav liam phaj moo. Kuv kam puag xyoo 72, 1972 lawm. Ib yam kuv txiv lawv thiab. Kuv txiv yog tseem ib nyuag laus zog koj thiab. Kuv txiv muaj 70 tawm thiab txog 80 xyoo. Txiv ces ib yam koj kiag los yog? Koj hlob 7 xyoo. 7 xyoo yawm txiv no laus tshaj koj los ntau yom. Koj mas, koj neb ob tug neb mas tseem ham ham, ho tus yawm txiv no ntsia mas nws tsis ham li os. Nws kaus hniav twb pawv tas ne, ho neb mas kaus hniav tseem nyob ne. Nej ntawd mas, nqa tuaj. Rho yog. Ces ntais tas li yog. Ces koj yeej dam puag thaum hluas hluas los yog. Muab hmoov sib ntsaws thiaj zoo los ces muab hmoov sib ntsaws ces hniav pawv tas. Ces noj mov kua dis. Nyob npab npab noj los twb muaj vov quas thiab tsis vov qeeb li yom. Teb chaws no hluas nkauj hluas nraug lawv tham hauv tsev los yog tham nraum zoov na? Nim no ces kuv tsis paub hais txheej nim no, tham xov tooj luag yeej tsis nkag tsev, tham xov tooj tsis ua luag lawm luag. Es yog thaum tsis muaj xov tooj lawv tuaj tham hauv tsev los yog tham nraum zoov na? Luag tuaj ces ib yam peb teb chaws yom. Thab yog cov txiv, thab yog cov hluas yos cov hluas nkauj na, hluas nkauj mus yos cov hluas na. Li ntawd xwb. Nim no muaj xov tooj ces lawv cia hu xov tooj ces hluas nkauj cia tawm mus nraum zoov ces cia sib tham nraum zoov thiab. Ntawd yog. Tsis paub hais lub, cov ntxhais yos cov hluas nraug li no. Tsis hais lub zos twg tsis hais cov twg li tib yam nkaus. Ces luag lawm lauj, kuv mas kuv qhuas qhov tias lawv muaj xov tooj tham pom ntsej muag yom. Nyob puag teb chaws Suav nyob qhov twg los Thaib los puas chaw ces lawv cia mus lawv li lawm. Twb tsis tau, niag hluas twb tsis tau tuaj txog. Pom xov tooj ces zoo cas los pais li. No dhau hauv no tsis muaj zos as, nej zos kawg no as. Tsis muaj lub zos puag tim los? Qhov no puas tshwm Noov Hej? Tsis tshwm Noov Hej yom? Mus qhov no ces ncaj qha qhov no rau Pab Qha ces txog ntua Pab Qha ces mus kiag mus rau ua nim no Pas Cas Xwb Lawb, txog ntua Xwb Lawb ces mus txog ntua Xwb Lawb ces mus rau Hab Pob Txha tawm ntawd ces mus rau sab Nroob Kaum, mus kiag rau Nroob Kaum ces nqis kiag rau Phem Hoob ces tawm kiag rau sab Looj Hej mos. Kev tshab tag nrho. Kev tshab mus txoj no yog? Mus no mus mus pem kev yas mus los tau. Tshab kev phem phem os. Tshab tid mas yus tsis paub. Tsis tawm puag tid los mus tawm Nab Nees, tsis rov qab rau tid laib tag nrho yom. Mus Nab Nees tawm rau qhov twg? Nab Nees mus rau txoj. Mus kiag nrad tus Nab Nees ces koj rau Phem Hoob ces raws nraim tus ntawd mus rau nrad, yog koj tsis los li ces koj mus rov qab los rau Xub Laum ces tawm pem sab ub xwb. Kev muaj tag nrho. Tej Xam Nwas no teb chaws txawv txawv npe txawv txawv tsis paub li yom. Koj tsis tau tuaj koj tsis paub. Npe zoo yam npe puag tom Paj Tag Lag xwb. Koj tsis paub sab Hmoob teb chaws no mas nws, yog koj tsis tau tuaj mas piav txog cov zos mas yus kuj tsis paub thiab ne. Cov npe txawv txawv na zoo yam puag tom Suav teb na. Koj mus nej mus qhov no ces mus no yog yus mus tsis laib ces mus tsheb hua ntxais tej no mas mus tsis laib ces mus kiag no rov qab mus rau kev yas, txog ntua kev yas ces koj txog ntua Pab Qha ces mus kiag rau Pab Qha ces nqis ho mus rau sab Pas Cam Xwb Lawb rov lawm sab Hav Pob Txha. Mus txog nram Hav Pob Txha ces yeej muaj kev mus ti nrho sab Nroob Kaum Npoos Faj ces nqis rau sab, mus rau nram Phem Hoob ces txog mus Loos puas txog yom? Mus txog nram Phem Hoob ces nce hlo li muaj choj no lawm hais, ces nce hlo sab Loos Hej ces tawm plaws puag tim, mus puag Xav Tawb tej no los laib tas, tawm plaws puag tim Pas Hawv ces, Pas Hawv Loos Hej tid ces rov qab ncig kiag los. Tab sis mus ntshe deb thiab yom. Mus no pas los mus Xav Tawb rov qab tawm Xav Nwas los mus los yim laib os. Tsis tau paub teb chaws no ces ntshe nyuaj. Tsis paub lawm, xyov mus rau sab tid ces koj nqis ntawd ces thaum ces lawv cov mus ces yeej mus kiag rau puag tim nim no Tsua Tho Tsua Kab Yeeb, rov nqis mus rau sab Roob Tshuaj ces tawm rau sab tid xwb las. tsuas hnov yus niam yus txiv piav dab neeg yus mloog tam sim tuaj pom cov dab neeg piav cas kho siab. Tuaj txog teb chaws no ces thiaj li paub hais tias yog Hmoob. Neb ua pes tsawg yim? Muaj 50 tawm ntsis. No nrad thiab cov coob os. Peb pem no mas ob peb nyuag yim. Tsis muaj lawm, kawg no ntag, ob peb yim no. Nej lub zos nyob los sis, cas nej tsis mus xav qhov kom tiaj zog nyob na, tsis muaj los? Tsis muaj qhov chaw tiaj kiag. Xav mas xav tias kom laib qhov chaw tiaj nyob ntag no. Es puag pem es lawv cov tshav nyuj zaub nyuj pem ne tsis yog nej cov los? Puag pem ntxhab zog los? Pem tiaj pem os, tej pem yog peb li tag nrho. Cas tsis nyob pem? Tab sis mas tsis, xav xav thib tsis muaj dej los. Dej puag saum tej, dej tsis thav ntxhab maim los. Nej muag tej nyuag khoom no ces kuv thav mab lam thiab, kuv pim tsis heev, yuav los yuav laib nyog thiab. Tsaus ntuj na, lub zos no yog zos Huab Leeb na, nyob rau Xeev Lwm. Lub zos no lawv tseem hnav khaub ncaws Hmoob li qhov nej pom no, khaub ncaws txaij npab na. Cov hluas nkauj los poj niam los yeej hnav tag nrho. Nrad ne, ua no ne, txiav no koj. Niag ntawm qaum kev as. Qaum kev. Khuam pob saum. Yog piav kuv tsis paub li. Cas nyob kam nej paub yom? Kuv tseem tias yuav mus txiav no ne, kuv hais tab nws tsis txiav. Thaj txi os li ploog nkauj ces yeej sab os. Kuv thiaj tias, kuv thiaj tias yuav mus txiav, ua no ces txiav no ces ua no los ces tes yus ces no xwb. Nyob lub zos tsis muaj xav nyab ne yom? Muaj. Lav tsi, lav cuaj lav xya, lav cuaj lav xya muaj tag nrho yom? Lub tiaj thiaj tsis muaj yom? Lub tiaj no tsis muaj, nram tej puag nrad qab zog nrad los muaj thiab, tej no los muaj thiab, pem tej no los muaj tag nrho. Saum lub tiaj no, tiaj no cas tsis muaj yom? Tsis muaj na. Rau kuv tuaj txog no tsis muaj li. Tiaj no cas tsis muaj, txav zog pem ncej fais tej ntawd.